Dyma Pwerdy Ffestiniog, cynllun stori o pwmp enfawr yn Hanner Grisia yng Ngogledd Cymru. Mae'n gweithio trwy bwmpio dŵr o gronfa ddŵr Hanner Grisia yn fama i fyny i Lyn Stwlon pan fydd na ormod o drydan a pan fydd y pris yn rhad, a'i adael i lifo i lawr a chynhyrchu trydan pan fydd yr angen a'r pris yn uwch. Gafodd y Pwerdy i gomisiynu ym 1963 a dyma'r system stori o pwmp gyntaf yng Gwledydd Prydain. Mae'r capacity yn aruthrol, mi feda'r stori o 1.44 gigawatt awr o drydan, sef digon i bweru Gogledd Cymru gyfan am rei oriau. Gellir ei throi ymlaen a chyrraedd i chapasiti llawn o fewn 60 eiliad. Ynghyd â'r orsaf debyg yn Unorwig ger Llanberis, mi gafodd ei adeiladu yn wreiddiol i storio trydan o bwerdau niwclear trawsfynydd ar Wylfa, oherwydd i bod nhwtha yn cynhyrchu trydan 4 awr ar 20 y dydd, gan gynnwys trwy'r nos pan na fydd llawer o bŵer yn cael ei ddefnyddio. Heddiw, fodd bynnag, gellir i ddefnyddio i storio ynni adnewyddol o ffermydd gwynt sy'n cynhyrchu trydan, pryd bynnag y bydd y gwynt yn chwythu. Felly mi all chwarae rhan bwysig wrth ddigarboneddio'r economi a chyrraedd sero net mwyn achub hinsawdd y byd ar gyfer cenedlaethau a ddel. Am yr rheswm hwnnw, mae perchenog y cynllun, sef NG, yn buddsoddi 1.2 biliwn o bunna yn adnewyddu'r cynlluniau stori o pwmp yn Ffestiniog a Unorwig fel y gallan nhw barhau i weithredu dros y chwarter canrif nesaf.